Guys, pha eMidrand ikhona ikhampani yakwa All is Well Security. Xa uya kuyo uhamba apha phambi kwaseMidrand Mall, kwindlela yokuqala apha eleft, ungena ngoleft uhambe uye ekoneni. Xa ufika ekoneni apho uzofika kuneeofisi zakwa All is Well Security. Egeyithini yakhona kukho ootata abadala, ufike besegeyithini begada pha. Guys, ndifikile pha kulo nyaka uphelileyo ngoNovemba. Ndafika ndenza yonke into ngaphakathi kwicala le-armed response. Kuthe xa sekushiyeke nje uba ngaba ndifunde uba ndingene emotweni kwithesti yemoto, ndaqonda uba usho ukuthi ndigqibile because imoto andiyibali noyibala because ndinento engapha ko-16 years ndidrayiva imoto. Ndangena wandithesta kubhuti wayindithesta, ndayithatha imoto ngaphakathi ndahamba ndaphuma nayo, ndaphinda ndabuya nayo imoto. Xa ndingena ngaphakathi ndafika ndapaka nje kakuhle, akwabikho ngxaki kulo bhuti ndihamba naye. Xa ndisiya egeyithini, omnye ubhuti ophangela kwaphana ngaphakathi andibambe ngesandla athi, hayi bhuti, uwuthola umsebenzi ngoba apha xa ufeyilile imoto njengoba iphume nawe, xa ingena imoto ayingeni nawe, ingena nalo mntu ebephume nawe. Ndithe ndisalindile ngasegeyithini, bendithestwa ke guys ngubhuti othesta iidrayiva ze-armed response, omnye ubhuti waseLimpopo. Bendithestwa ngulo bhuti. Ndithe ndisalindile ngasegeyithini, uthe mos mandiphume emotweni ndiyolinda ngasegeyithini, usaya ngaphakathi uzokundibiza. Kwazofika omnye ubhuti osebenza ngaphakathi, i-armed response, afike kum athi, uthi nguwe lo sidibena ngapha uthesta? Ndathi ke mna ke ewe ndim. Wazothi ke mna ke, hayi uqhuba kakuhle bhuti, andibambe ngesandla. Athi lo bhuti, yho ungumXhosa, ibiyilakho uba ngaba upase. Lo bhuti ebekupasisa apho waseLimpopo akafuni nombona umXhosa, umXhosa nomZulu akafuni nombona. Utsho ubhuti olapha ngaphakathi athi kum, ubunelakho uba upase kulo bhuti wakwa All is Well Security kwicala le-armed response. Ndithe ndisahlele egeyithini ndabizwa ngaphakathi. Xa ndifika ngaphakathi kwathiwa ndifeyilile, uqhuba andikwazi, mandihambe ndiyofunda uqhuba. Ndine-16 years ndidrayiva, you have 16 years. Zange ndimbuze noba ndifeyile ntoni, noba kwenzeke into, naye akatshongo uba ndifeyile phi. Ndathi qha uthe ndifeyilile, mandihambe ndiyofunda uqhuba. Xa ndiphuma mna ke andinangxaki, ndiye ndithi ngaphakathi uThixo ebengandibekelanga lo msebenzi, andikhalazi mna. Ndiye ndithi, Thixo, uba wena ubuvumile bendizawuthola lo msebenzi. Ndaphuma ndahamba. Ndifuna ukuthi ke kulo bhuti waseLimpopo uthesta abantu ku-All is Well Security waseLimpopo, yiyeke bhuti loo nto yenzayo. Kunento ethi phaa kwaXhosa bhuti, inkungu iyalala intaba nentaba. Aphinde athi umXhosa iyawulizala ingalikhothi. Umdala bhuti for le nto yenzayo. Abanye abantu beza behluphekile befuna umsebenzi, yeke bhuti loo nto. Usezozala mhlawumbi nawe unabantwana nabo, awuyazi uba impilo yabantwana izawuphelela phi. Yeke bhuti loo nto. All is Well Security, umntu enimaziyo, umntu ongubhuti ebepasisa kwicala le-armed response phaa kulo nyaka uphele kwa-All is Well Security. Thethani naye lo bhuti waseLimpopo. Ayikho le nto ayenzayo. Zange ndikhalaze ke mna ngoba mna wam mna andikhalazi, qha ndiye ndithi mna uThixo akavumanga. Nangoku zange ndikhalaze, qha ndathi uThixo akavumanga. Kodwa bhuti ndiyakulumkisa bhuti, mna zange ndibe nengxaki, qha ndiye ndaqala uba nengxaki ngulo mntu ebesithi kum ubunelaki, ngoba lo bhuti waseLimpopo upasisayo apha, ufundi lo uthesta idrayiva, umXhosa nomZulu akafuni nombona. Yaqala yalapha intliziyo yam abuhlungu khona. Ndizama ukuthi ke bhuti, yanga uThixo angakunceda kuloo position yakho apho kwa-All is Well Security, uqhubeke nopasisa
abantu ofuna bapase, uqhubeke nomsebenzi wakho woba makuphangele abantu ufuna baphangele. Inkosi ibusise ke bhuti. Ngiyanibingelela babukeli. Eyi, siyamuzwa babukeli ubhuti wekhala ukuthi hayi bo, naku kade e-aplayele ikhampani yama-security bayamthesta, kodwa akazange waze waqashwa ngoba uwumXhosa. Uyezwa kule khampani ukuthi hayi khona uma ngabe uwumXhosa noma umZulu awuqashwa, ubhuti oqasha khona waseLimpopo. Awu, kanti sisihlava lesi se-tribalism, ngathi sizophela nini singabantu baseNingizimu Afrika, ukuthi sithandaneni. Mbukeli, awubuke nawe njengoba ubukile le video le, awubuke kwakho umbone ukuthi uthini ukuphawula kwakho ngale khampani le eqasha ngobuzwe. Siphinde sihlangane nevidiyo elandelayo. Bye bye.